nangkokpo, ningduk ta meme labangso alam abang chethan pulotang chethan ta un-edet nangkoklo, lason keklem kede nai pulo. Nangkidnap apot abangke neli lason lo, neli ha Sangti mini am damlo, neli secretary along pen meeting do pu alam chingvai damdet pen itum Howraghat LA secretary aphan chethondunlang, chethon pen ne hem chevang ke neli ke tinte, komat atum si la-an agari ke-ong aret ma, bang pharo throk doji, amuluk neli hem nangto, tovar ta tongthiplo, gari ta ador keso keso Scorpio, Bolero. Lasi lahai atum kevang pulotangte neli abang isi alanglitum Inglongpho KSA lapen hala Lumding Road KSA. Alangtum pulo nangli diya chohang nai pulo, diya chohang nai pulo an arleng ke-ong lason vang pa neli ta phe duklo mati. Dak ne hem vangdut, ne hem majok ta ave, rong inut ta monit ta nangchondun abang ave, neliphan majok ta nangkerapdun abang ave pini. Neliphan abang nangpachikanglot anta neliphan ke nangthek longlo. Star nam nangkanghon do neliphan. Lapen nanglitum APHLC along klemrappet asongja po songja pit do ahirjume pensi neliphan ti labangso neli hem nangchele abangke neli rat aphan ta chorolo, alangtum ahirjume nanghangpi apot. Isi abangke neli pudai abangke lahenlo. KSA pulotangte komatne aphan kether, kekidnap pu abangke lake KSA aphan ke lake memedetji. Karbi society, alanglitum pulo Karbi khei amoi arbung. Ante neliphan diya chohang nai pu ha Diphu nangkidnap pondet. Phone anta neliphan nangpachi-ot longle, hem asabi anta neliphan nangpatekang longle. Lake kopi aron lo te. Lahenlo. Amen abangke itum chethan nangkokji. Barnabas Killing ta dolo. Lapen amen chinilor abang nelo, lapen Buddho Terang ta do, lapen Gobin Milik ta do. Dak regional committee along do, la Howraghat regional committee a president secretary atum ta dolo. Nangli pilo ason ningje tabret pu mati. Pilo nangli patip pon ang pu. Lasi India along ke democracy a country lo, Article 19 ateng ke kadokave chinilo ke dak ke. Freedom of speech. Neli jongsi kopine kechokche pulotangte bang court nang ingsai pu ke. Alangtum komat authority kipi ke ante. Labangso alam neli non arju nangkok. Di Karbi Anglong Autonomous Council kachari asem arju nangkok. Lapen labangso along ke Inglongpho KSA det kali, BJP a leader atum ta do dak. Ari BJP a leader ave pulotangte angmung jangchai jangchai. Achu kelok atum ta do-elo, anana ta do KSA klembom lang mante atum. Neli abang arju ingtung alangtum aphan non. Neli therere neli pini Karbi akhei aphansi keklem aphansi kevang neli ke. Alanglitum bang ko-an vang nangpachilot ta neli therere. Neli pulang mo court along chedam nang, lale itum chelang nang pu ta neli pulo. Nangtum keklem chokche pusi neli alangtum aphan pulang. Nanglitum diya chohang nangtum ta nanglitum ta nanglamthe do ke. Neliphan dak nangvandet, ne hem nangchithur pen nangtum van nangtum chokche pusi pu. Non social media along kepaklang diya nangpachohang. Ningje chokchedetlo, la pinrem lapen boycott pu alam KSA aphan pu apot lasi neli diya chohang lan avelo neli. La KCR cheng abang ta la ta BJP a leader lo ta. Lahenlo BJP agent lo lahenlo. La non neli diya chohang pon KCR cheng abang helo BJP agent lo, lahai amonit atum itum pangthek ni non. RSS Bongo Sena lahai atum helo Bongo Sena. Chere nai ilitum non. Pilo neliphan nangkipu, nang diya chohang hete nongve chopang thang nangphan nanglole pusi neliphan nangkipu. Lang si alangtum nangkipulo. Komatlo nangkipu ke George Timung. Nangkik rok rok iko pu nangkipu nephan. Lapen haladak nangkipu pilo inut abang. Nang pilo Inglong la KSA aphan nangli jonglor. Khei aphansi neli keklem hadak alongle alam pu ta neli than-unlo. Government along kacherap atum kopi alangtum akenangsot. Nangtum kali, nangtum keklem nang bang government atum klempo. Council along alangtum dun tun nangne ke. Wana neli pulang. Ai ko lang pangtang thak re ko na. Nephan nangpulo nangcham ma pu. Nephan la-an nangpulo. Nangphu heno ma, nangphan non ma test kurang ponpo pu nangpulo. Lapen isi pudam ke nang kalita la development alam nangli pudunver. Lasi la Diphu flyover alam nangtum ningjever, APHLC nangtum ningjever apot, mo laso flyover tangdet ma nangchelatdundet ma la nanglangji pu nangtum nephan nangther dun. Lalo alangtum nangther pini. Tangte nangliphan nangreng hu pato lapu. Dak abang ke nangthenglo. Ma inut ama, inut a-Karbi, alangli lason amonit si itum nangji. Halason neliphan nangbam het nangpatheng longledet. Lahenlo. Khei kachinghon. Khei kachinghon pulo tangte ebang chepapho nangne. Lam do. Ebang kachepapho pulo tangte lo aron karkan lo lahenlo. Lahenlo. Lo aron karkan ke. Ilitum aphan komatlo gyan nangpi ke. Ilitum asar J.I. Kathar helo ilitum aphan gyan nangpi pusi neli pini la-an karjap ha neli. Labang ke. Neli sar aphan chero nai. Ilitum ap lason alo nangthan apon itum APHLC asong atum pini. Aron chini tanglo. Neli pherere pin an pini arjap hai ke aron ke chini bolo. Nangtum court chetong nang pada nelitum aphan pu. Court chetong nang mo. Nangtum keklem labang ke chokche piklo komarli Karbi khei angbong. Neliphan pulo nang helo khei pacharbo ver abang pu. Alangtum neliphan nang threatening la. Nang helo ko khei pacharbo ver abang pu. Non ma nang sak noi ma nangphan pon nang pu. Lahenlo ma do khei kachinghon ke de. Lahenlo Tuliram Ronghang khei kachinghonlo ma lahenlo ma. Alangli agunda atum ta do pini dak. Ari KSA Inglongpho Lumding Road a KSA atum ke angmum jangchai jangchai KSA asomar bangpho bangthrok atum KSA klem bang. He? Rat atum ingsai pu lake. Rat atum si ingsai lake. Video upload noi neli pa upload doi le upload tame pu. Ne alangtum pu kanglang. KSA nangtum chingrumlo pulo tangte neli diya chohangji pusi neli pu kanglang. Laso video alangtum post ahedet delete la batu. KSA rop di dokok nangtum chingrum tha to pu. Ne diya chohangpo. Kopima chohang ne, ne chohangpo pon alangtum aphan pulo. Seta alangtum klem labangso abangke ningjedet. Agreement achitok ne pulo ne agreement chitokte. Lapen nephan dak nahangdet pen diya nangchohang pu ke nening samse pu ta ne alangtum aphan pu. Nangtum kidnap nangne ke, nangtum ta nanglam do, nangtum president secretary do nephan nangchingki no. Barnabas ta nephan nangchini, itum a-VP Rajesh Tisso akehai aphan nangchini. Phone lo no, ako Timung Sangho nangli laso apot nang diya chohang nangji pute ne hangji. Nephan vice president, general secretary, itum a-president nangpu pute ne ta alam arjuji. Ne pini pot denglo. Ne party along dodun tangte hem ta ipi pu alam charju nangji. Party along ta ipi pu alam charju nangji lagi. Lahenlo, khei aphan keklem nangji pulo tangte. Lahenlo rat atum itum matha pame nangji. Kedamtang 1969 ason thotsi non kevangji keklem aphansi bor-i hemprek ahok hemprek kehang kapasiksak atum aphan keklem pusi non labangso otlang non nangkeklem non RSS Bongo Sena atum. Lahenlo itum matha damne non chere nangji lahenlo itum Karbi atum ta non. Aron kachini latum inut aron thekthe latum. Article 19 kopima la anta latum chinilang non ta. Inglongpho KSA noi, Lumding Road a KSA noi, alangtum chinine. PGR, VGR alongle, alangtum la Sainik School along netum thang nangpudun athai ave. Tuliram Ronghang go back netum nangpudun athai ave. Nangtum Inglongpho KSA aphan, lapen Lumding Road a KSA aphan ipu apot. Ipu lonte apa, affection ong ra tiente. Ha? Netum aphan pulo nangtum political atum ajoine si itum KSA ke-ong pu komat lo thak APHLC atum tong nangtum KSA seng unoi pu tong itum kipu mante. Ha? KSA seng unoi pu nang APHLC atum tong kipu ma alangtum aphan. Nangtum rop pidun nangji pu APHLC asong japo J I Kathar sir tong kipu mante. Ha? Neli sentiment pini. Neli alangli mane hadak nam thak deni. Neli dak ajat an ningje je. Ne hem asor aphan ne han phone nangpachecall longle. Bus arlo pen. Hala thapilo Bolero arlo pen. Phone checall nangne. Ne alangtum phone chehanglo. Phone nangkechi pon nangchechinine ne. Komat tong ne phone kepon ne. Hadak pen kevang pusi ne han phone nangkepi alanglitum. Jo, ma phone lo ne jo. Nangli phone lo ma pu. Chinine asonthot. Kachekrok. Hem asabi an alangtum kene. Lahenlo ma khei kachinghon ke ante. Student a-ot do nangji. Ne jongsi chokche pulo tangte nangkangsai nangji ke nanglitum kali authority. Karbi aron nangchebisar nang ha rong arak do chebisar ma. Nanglitum kali kabisar nangji KSA Inglongpho atum kali. Lumding Road a KSA atum kali. Labang nanglitum ning chebi nangji Karbi Anglong arat tame. Lasi ingsai ke rat si ingsai. Neliphan ta rat si nang ingsaiji, Inglongpho KSA, Lumding Road a KSA aphan ta rat si ingsai. Neli pherere neli. Neli thi rengji tame khei ajoine si thi pusi neli ne meeting along ta ningje. Pini an ta ningje, non ta ningje le kevangji apor ta ningje lang neli. Neli pherere. Lahenlo itum matha nangji. Tangte nangliphan ko-an apor si nangpon-iklo pini? Neli hephan dara pon baji throk pen. Alam abang ke netum pini program do mati. Pena program do la. Laso program mi aphansi neli la, nelitum a-general. Neliphan dak ako akanang thek dothulang dei. Social media along neliphan nangpupilo Kursing Timung aphan ke nep nangji pu ta Daniel Teron ta keningje abang lo. KSA, ho, ela hala pilo, ASDC spokesperson, alangli Daniel Teron ta ningje vek lo lake. Nanglitum social media along thek-oi, Kursing illiterate pusi pu dei. Alangtum illiterate laphan nep pame nangji pusi pulo. Pini ke neliphan nep pamelo. Te literate atum pulo matha thek nep cheklo putangte mo itum aphan a society aphan heno dagi pu alangtum pulo. Ningje jedet kente. Rat pilo chethan jedet kente society aphan. Karbi society aphan pame nangji pulote komane aphan kidnap nangji mante. Komane aphan thengchok nangji ma. Komane aphan dompi nangji ma. Lahenlo alam ke. Society aphan itum akeme kali lake. Neliphan pini, neliphan nangkeneppo. Penang komane aphan kidnappo laso. Lahenlo ma KSA klem nangji. KSA kechar nangji ke law aron chini nangji. School mesen do ma ave ma. Labang chinine, itum alongle komatlo nangkethi, itum asakori komatlo nangkethi, itum a-contract komatlo nangkethi. Pini Langlokso arat atum pini longle patta ave, bang keche atum hadak patta do, ha Bangladesh pen kevang do patta do, lahai atum amek kechar dun loma. Longri kep jordet. Ningje hai bang dolo ma alangtum. Pi apotlo ningjejedet kente. Ha? Neliphan nangkidnap pen nangtum jongsi hemprek long pulo tangte neli nangkidnap ta chok. Nangpachilot pen nangtum hemprek long thek te palong la neli nangtum aphan nangchehodailo. Lason klem nangne kevangji apor abangke. Lapen Karbi society aphan, KSA aphan anong pajunok ke nanglitum. APHLC Kursing Timung kali. Labang nangtum mathanoi. KSA aphan anong pajuno ke Kursing Timung kali, APHLC organizing secretary kali lake. KSA anong pajuno ke nanglitum si pini ke president secretary kachekrong atum si anong pajuno. Komat ahem dampak si kidnap dam ni, alangtum pil netum bang han dam netum son thengpiklo. Ko-an aningje latum. Dei, lahenlo. Matha pame nai, lasi neli chorolo nelitum APHLC klembangphu do-an aphan ta, neli along ning nangpathedun, kevangji apor kachisong neli arjap thuila, lasi nanglitum tame, ning bi nangne, lapen Karbi Anglong, lapen angtan kedo Karbi, Kokrajhar kedo Karbi, punoi angtan kedo anak Karbi aphan ta, Karbi atum ke ning isvet do nai. Lasi CEM Tuliram Ronghang kipu, Karbi Anglong ke peace lo, te peace konatlo non kedo ke, neliphan ason nangkidnap pulo tangte. Ha? Neliphan dopiklang 2021 pen neliphan threatening pini anang ke lake practical lo. Emek renglo si nangkidnap ponlo pini abang ke. Ha 2021 pen ne family pen chenglok ne don arap atum aphan nang threatening pon. Nangtum ta kado social media along theklonglo ke. Lahenlo neli ning bibe pen ning oi. Nangtum choro. Inglongpho Hamren Regional Branch Rongpi asangho pilo nangno nangheveng ipu. Chorolo pusi ne pudun. KSA atum komane ano heveng dam nei ma. Komane aphan ano heveng nei tong kethan nang bom rat aphan. Society aphan lahai lalo ma than nei. Ha? Lahenlo ti itum Karbi Anglong. Pini hemprek kelongle dar lason 1969 lason a-ot nangdokok ajoksi pini lason nangcheman-ilo. Lasi kado ena chorolo, pen media korte pini alangtum kevang. La-an ajo kangding pen dak kevang pu alangtum chorolo, pen nelitum APHLC do-an klembangphu klembangpi nangcherap thek pu alangtum anta, la-an so se arnam hirjume padonang, pen alangtum ta neli ahin pen chorolo.